Horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan pangaramution ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti, ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Parpungwa Budari 24 Desember 2022 parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus di mana tersurat di buku panurirang Mika bidu 5 amukasian ayat sadaro di ayat 4 dohot topik nunga tubu Raja ni Hadameon, Raja damai telah lahir. Ujahama dihita tapay hutiwuk ma di bagasan rohat tabi. Alayang goho alibit lehem eprata mame metuduho niyan ang gutung pola jujuron wakahuta maribu-ribu di Juda. Ape siyan hodo haroruan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroruan na siyan nahinan siyan akka ari narubi sa liling-liling na. Ibahini pasahaton na manasida saha roditiki pangitubuan ni na manubuon. Jala mulak pasipasi niyaka haha anggina waka anak ni Israel. Alay jongjong ang guibana. Jala marmahan mga sahon gugo ni Jehovah. Marhiti-hiti hamulyaw ni kuwar ni Jehovah di batana. Jadi maringam manasida ay tibul maibana di si rodi akka ujung ni tanoon. Jala ibana gabi hadameon molo naing ro asurtu tanota molo naing lutahan na bagasta akan nabuluni. Jadi pati dangot tama mangalo ibana pipu parmahan dohot walu iduk ni colma ima hatan itu hatta di hamuak kadamang dohot dainang dunia ini cenderung lebih menghargai yang besar. Walau hala Inggris madog, bigger is better. Say duming kadunin na nabalgay. Arong dotoho ni padohanon, ang binoto rupan ni mamitor say liado rohan ni halak mamereng na met. Sa bulamata do tabahin mamereng na meti. Tung lias do rohan ni halak mamereng na met. Taingok do kisah ni si Goliat versus Daud ate. Bunga palalia si tutudo rohani halak Palestin mamereng si Daud ala perdaging name metibana. Bungi manay 5 halak Palestini gabi di ida si Daud jala lia rohana miday bana. Ay nabazar dope jala tararabuhina jala uli rupana. Bunginin na halak Palestini mamado si Daud. Hirabiang duau di roham ubain na roho mabuat tukot majupak kunaw laos di pabuburahon halak Palestini ma si Daud tu debata ima didok di sada Samuel 17 ayat 42 sahat tu 47 ima jo sada contoh rupani di Bibeli di mana yang kecil itu selalu disepelekan dan dianggap remeh dan tidak ada apa-apanya. Hapilang diboto halak Palestini mga sahod debatado si Daud maralohon na sida. Kemudian nun museta bereng yak ayat na mangihut di sada Samuel 17. Hamak kadongan dunia ini lebih menghargai yang besar. Dunia ini masih cenderung terpaku kepada kuantitas daripada kualitas. Molo oti do naro marmingwi say songon na hurang do semanga na melayani. Nungi di suku may bana sa di do nakin na marmingwi ninna. Aha malus na. Sapelte ma. Ninna marupa ni say songon na siyal pakilalan na ala oti naro. Alay holan go di bereng gerijay mamitur 2 halilipat do semanga na melayani. Ima jo contohnya. Jadi jo dope keberhasilan
diukur sian kuantitas, sian gudangna, dak sian kualitas. Dakolan na magudang na cenderung lebih memperhatikan yang besar. Dana nuaik pe ngasongoni. Molo hepeng na me do dileo tu dana ki mamitor di do omak na ido tu iboton. Unak pola itu so malan non. Mamitor nin na do. Alay holad disitak tulang nai na balgay tu bere nai. Mamitor di do ito nai ma tu geleng nai. Ilang apa sama tulang. Cium tangan tulang. Itorin na do rupani ato. Jadi kada dana nuaing yang lebih majalo uang kecil. Ikon uang besar do. Ima jo taringo. Kamu kadongan saha porsiaun. Taingot. Adong do muse istilah ni hala Inggris nama dok songonon. Small is beautiful. Kecil itu indah. Alani i sutung liaroham mamereng na memet. Kecil-kecil cabai rawit. Ainak pe gumeleng bentuk di cabai rawit. Sian cabai keriting. Anggutu siya na do. Ba unang majangan nate. Songoni do nuaing na taida di bagasat rupukon. Huta na me do Bethlehem Efrata. Dido martibakon at huta na maribu-ribu na adong di Juda. Tapi siapa sangka sianido haroroni na gabe panggonggomi di Israel. Sianido haroroan ni Yesus Kristus si palu hajal mauni. Songon na tapes tahon di bagasat tikyo. Buido dohonon ni halak mataga mo siya luati. Buido sebelah mata halak mamereng Bethlehem Efrata ala ni mek na martibako na kaluat na adong di Juda. Alay justru sianido haroroni si paluay. Iman waing natajaha marhiti turpuk. Suku-suku ta, apakah itu kebetulan? Kamu akamang dohot tamu inang. Yang na kebetulan ni. Sudinay dalam bingkai rencana manang sakap ni debata dwi. Debata marhiti hatu tubuh ni anak na Jesus Kristus si naing madok tu portibion unang lea rohamu mamereng na met-met. Macegudang kesaksian di Bibelita jaha betapa justru dari hal-hal kecil itulah Allah bertindak. Sian nata anggap tidak layak, tidak pantas, alai justru sianido hita malah didok ikom marsiajar manang merguru. Leado rohata memereng porris semut. Alai justru merguru tu porris do hita didok. Merguru mahamu tu porris. Danin nadu di poda onom ayat onomi. Di poda 30 ayat 24 sahatu 20 lalu didok. Na opat ragamod do apala na mek kita noon. Alai tung nabi suksa halidwi jala akan nabi stok. Ima akaporhis sada bangso na sumargugun yan. Alai di paradi do bohal na di partaunan lugunyari. Aka apodi ima sada bangso na sotabos niyan. Alai dibahid do asar na dibagasad dulu batu. Apodi tang meraja niyan akasi hapor. Alai sahali borhat dulu hutna marhorok koron. Babi-babi manakuk do pak na niyan. Tapi maringat do dibagasad jabuni raja. Imolo hidup babi-babi ima cicak. Leado rohan yang mamereng kainan idok nai. Alai justru dipatuduhon na leana tabereng ido rupani. Aka halna luar biasa. Ima just ada contoh kesaksian di Bibel tei. Na paduahon hapor siaunipe justru jolo songo batu ni siarum do jolo. Yang didok rupani mulu adong hapor siaumuna songo belgani dulu martibang dang ninna. Tangi didok. Alai ninna Tuhan ni ma. Molo adong dihamu hapor siaun na sabatu ni siarum. Tardok kamu do tuhau gala-galaan. Maborga maho. Suatu maho tu laut. Gabi uluan na dohamu. Danin na do di Lukas 10 ayat onomi. Manang napigahali dipatuduho Yesus do keberpihakan na. Tuaka kaum na me. Tuaka na lea.
doho na termarginalisasi. Udah danak contohna di dok Tuhan Yesus do luas samu maro kada danak ikwaw. Unang oray hamuna sida ay dia kasih songonido harajaun di debata manang harajaun benua kicangi. Budi tajaha di Matius 10 siya 10 manang di Markus 10 ayat 10. Unang learoham tu si lehon-lehon na meti. Taingok do upama ni Tuhan Yesus taringot tu nama jalo talenta na di Matius 25 ayat 21-20. Kesetiaan manang haposan di dok disi justru dimulai sian hal-hal na met manang naotik. Molo haposan ibana di naotik lehonon nama gudang. Kamu kamang dohot tamu inang sian nakasaksian na di Bibeli na ukujahan nak kiningat contoh na rupani na naing dohonon na tuhita ima jujuk dutu hatai berkarya marhiti-hiti hal-hal na met na taanggap sepele na salilingon bahkan mungkin na taanggap tangadong dihadihani i jujuk du dipatuduh tu hatai ulon na dot akalas niroha marhiti-hiti akan na met kamu akadongan saha porsiaon imanuaing na parjulu na buhay tayo da siya turpukon. Jadi sutung liaro hatta na metudo niyan Bethlehem Ephrata martibakon akahutan na maribu di Juda. Alay unak salah hita justru siya nido si palua hajol mauniro. Kamu kado nga saha porsyaon nunga tubu raja ni Hadameon. Ima di dok topik ni pestata sederio. Raja damai telah lahir. Udang dunia raja na tubuh tu portibio nate. Layang ko na marguar raja damai wala sadado. Taktaretong be raja na tubuh tu portibio. Mamukasir raja paduha sahat tu raja gu. Alayang ko na marguar raja damai wala sadado. Warna Madaina. Raja damai. Tentu kadami dohot hadami umma jupang isi manuaing natahalaton di perpunguan budari di perningotan ari hatu tubuh ni Yesus Kristus atong las marohatta majakur raja dami marhiti-hiti na majakur raja dami gabe mardami mahita jala gabe sibuat dami mahita tu portibion amin martangiang mahita. Mulai ate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurat tu bagasar rohanami bi. Asa di perbuho katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.